do Piera. Pójdziemy tam po śniadaniu. Salon jest na skrzyżowaniu. Tram to jest przecież nic. Można siadać i się strzyc. Fryzjer fotel przygotował i narzędzia naszykował. Ty grzebieniem czesze włosy, podśpiewuje w jego głosy. Nożyczkami włosy przytnie, albo czubek głowy wytnie. Lub maszynką włosy zgoli i klienta zadowoli. Taki fryzjer to ma sprawę, ze strzyżenia ma zabawę. Kilka minut ciach, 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 wszak strzyżenie to nie sprawa. Przyszedł bałwan z podwórka, do kogo przyszedł? Do taty krzep, żeby nasz tatę kupił mu lodówkę na radę. Biega, krzyczy pan Kidany.
Gdzie są moje okulary? Szuka w spodniach, w surducie, w prawym bucie, w lewym bucie. Wszystko w szafach poprzewracał. Macia szlafrok, palto maca. Skandal, krzyczy, nie do wiary. Ktoś mi ukradł okulary. Pod kanapą, na kanapie, wszędzie szuka paczka szapy. Szuka w piecu i w kominie, w mysiej dziurze i w pianinie. Już podłogę chce odrywać, już policję zaczął żywać. Nagle rzęknął do rusterka, nie chce wierdzieć, znowu żerka. Jest, znalazł, okazało się, że jej ma na własnym nosie. Na podwórku zamieszanie, każdy czeka na śniadanie. Głodny kot na płot się drapie, a gospodarz smacznie chrapie. Gospodarzu, wstawać pora, karmić kury i indora. Niech dostaje niesianko świeże, a nie w łóżku sobie leżeć. Pieje kogut, kukuryku, nie ma ziarna dziś w kurniku. Krowa muczy, kwiczy prosie, ktoś tu ma nas wszystkich w nosie. Gdy gospodarz to usłyszał, krzyknął, spokój, krzyknął, cisza. Fantastyczny sen dziś miałem, więc przerywać go nie chciałem. Murzyny bambuk w Afryce mieszka, czarną ma skórę ten nasz koleżka. Uczy się pilnie przez całe ranki, ze swej murzyńskiej pierwszej czytanki. A gdy do domu ze szkoły wraca, soci, figluje to jego praca. Aż mama krzyczy bambuk w łobuzie, a bambu czarną na dnie ma buzi. Mama powiada, napij się leka, ona dziewo mamie ucieka. Mama powiada, chodź do kąpieli, a on się boi, że się wybieli. Gdzie mama kocha swojego syna, bo dobry chłopak z tego murzynka. Szkoda, że bambo czarny wesoły i chodzi razem z nami do szkoły. Szok urządził w piątek pranie, które zaczął namaczanie. Wsypał proszek do miseczki, zaniósł miskę aż do rzeczki. A w sobotę tuż nad ranem zaczął wielkie szorowanie. Bardzo mocno tarł skarpety, stare palto, dwa berety. Kurtkę, szal i rękawiczki, żółty swetr i trzy. Brał poduszki i dywany, cały dom już uprany. Ale szok od na papierze, bo dla niego jest nieświeże. Znowu bierze swe skarpety, stare palto, dwa berety, kurtkę, szal, rękawiczki, żółty swetr i trzewiczki. Poczuł koniu szorowanie, wszystko dziury nie ma od prania. Siedzi pracz i medytuje, nie majątek swój zmarnuje. Muszę tu otworzyć pranie, aby nieco w ręce włożyć. Po cichutku poklejomu wyskoczyła piłka z domu. Hop, hop! W górę w dół przeskoczyła świata pół. Zatrzymała się pod płotem, zataczyła z bólem. Kotem hop, hop, raz i dwa obudziła złego psa. Gdzie teraz jest? Pośród kaczek kwaczą kwaczki. Kto tak skacze? Ale piłka dalej zwyka. Patrzcie! Padła do kurnika. Hop, hop, w górę u dół przestraszyła stado kur. Gdy odpocząć chciała chwilę, siadły na niej dwa motyle. Każdy z nich pomyślał tak, jaki duży, piękny kwiat. Biała koza, biało lóżko, potoczyła piłkę z różką. Leci piłka w stronę wiatra, pęd do zimnej wody wpadła. Oj do licha, rzekła brzydko, chcę do domu i to szybko. Nad rzeczką obok krzaczka mieszkała kaczka dziwaczka, lecz zamiast trzymać się rzeczki, robiła
pierwsza wycieczka. Raz poszła więc do fryzjera. Poproszę o kilo sera. Tuż obok była apteka. Poproszę mleka pięć deka. Z apteki poszła do praczki kupować pocztowe znaczki. Gryzły się kaczki ogromnie, a niech tą kaczkę gęś kopnie. Znosiła jaja na twardą i miała czubek z kokardą. A przed tym na przekór kaczką przestała się wykałaczką. Kupiła raz maczku paczkę, by pisać list drewnym maczkiem. Zjadając Staszenkę starą, mówiła, że to makaron. A gdy popchnęła 2 złote, mówiła, że odda potem. Głowa, ramiona, kolana, pięty, brzuch wciągnięty. Głowa, ramiona, kolana, pięty, oczy, uszy, usta, nos. No i teraz trochę takie turbo będzie, dobrze? Pomożecie, bo nie słyszę. Dobrze, no to razem, słuchajcie. Głowa, ramiona, kolana, pięty, brzuch wciągnięty. Głowa, ramiona, kolana, pięty, oczy, uszy, usta, nos. I jeszcze szybciej. Głowa, ramiona, kolana, pięty, brzuch wciągnięty. Głowa, ramiona, kolana, pięty, oczy, uszy, usta, nos.